Nkhani ya lero tikambirane za mindset change. Mindset change. Kodi Malawi ife tiziti ndife anthu ofoira kapena ndife anthu ogona kapena ndi anthu osazindikira. Okay, pachizungu pali mawu ena kuti IQ. Mawu amenewa IQ mostly imayimirira anthu kaganizidwe. Kuti kodi level yakaganizidwe ka anthu kakulekeza pati. Kuganiza mwanzeru, kuzindikira zinthu msanga, komanso kusaganiza bwino kapena kusazindikira zinthu msanga. Zili ndi ma level. IQ imene ili 1 kapena minus 0 kapena IQ 10 kapena IQ 20 mostly amakhala anthu amene samakwanisa kuzindikira zinthu msanga. Amatha kunamizidwa mosavuta, komanso amatha kusaziwa choyenera kuchita pamene ali ndi zoyenera kuchita. Amakhala ngati akuvutika kuzindikira zinthu. Anthu amenewo amatchedwa ali pa below 50 IQ. Kwa anthu amene ali above 50 IQ, mwina 70, mwina 80, ndi anthu oganiza bwino kwambiri, amene amazindikira zinthu fast, komanso amene amatha kuziwa kuti ichi nchaboza, ichi ncholondola. Komanso amatha kuziwa kuti munthu oyo akunama kapena akunena zoona. Amalawi ife ambiri ndife anthu amene ngakhale ena anapita ku skulu anakwanisa kukhala ndi maphunziro, koma adakali anthu osazindikira, adakali anthu mbuli, omwe IQ yawo ndiyotsika. Atha kupanga zinthu, kupanga chiganizo chosayenera. Akuziwa ndithu kuti ichi nchosayenera, komanso mwina asakuziwa kuti nchosayenera. Pawiri, chifukwa cha IQ yomweyo imene ili yotsika kwambiri. Amalawi ambiri tili affected, ambiri mwa ife sitimatha kuganiza bwino msanga. Upasani chisanzo eti anthu ena amaoneka ngati ochenjera chifukwa choti ali ndi moralo kwa anthu amenenso samatha kuzindikira. Amatha kumapanga, kumachita carried away, nkumapanga ziganizo zosayenera. Mukuona eti ndinakambapo nkhani ya running mate ya ku Malawi kuti running mate samasintha chilichonse chifukwa ntchito imene amagwira amakhala kuti wachita kuvomerezedwa ndi abwana ake amene ali president. Ambiri ku Malawi tili ndi mchitidwe ovotera chifukwa choti munthu uyu ndi mtundu wathu, wochokera ku mtundu wathu kapena wochokera ku chigawo cha kwathu. Zilibe kanthu kuti munthu uyu kunyumba akuvutika, moyo wa mdziko ngovutika, kuzipatala kulibe mankhwala, komanso munthu uyu chakudya kuti achipeze ndi chokwera mitengo kwambiri, koma iyeyo akukhutisidwa pokhala kuti amene akulamulira dziko ngochokera chigawo cha kwathu. Imeneyo ndiye low IQ. Munthu oganiza bwino sangapange chiganizo choti tilamuliriwe ndi munthu chifukwa choti wachokera ku mtundu wanga. Kuli alomwe ambiri amavotera DPP chifukwa choti pampando wa president akuyimirirapo ndi mulomwe nzawo. Taonapo corruption ikuchitika mu nthawi ya DPP, taonapo zitukuko zokwawa mu nthawi ya DPP. Anthu ambiri amene amakhala kumulanje, kuthyolo, kuphalombe, kuchirazulu, ndi anthu oti amangoti ife ndi alomwe, olamulira ndi mulomwe nzathu, koma alibeko mazi, alibeko madrawo abwino, muzipatala mulibenso mankhwala. Taonapo nthawi ya DPP zimenezonso, koma anthube ikafika nthawi yovota amangokumbukira chinthu chimodzi. Nthawi ya DPP, nthawi nake tinkadya, ndiye basi amavotera chifukwa chimene chocho. Ayi kuthyolo kunamangidwa nsewu, kapena kumulanje, kapena kuphalombe kunamangidwa nsewu, amavotera zimenezonso. Zilibe kanthu kuti zolapika zambirizi akupanga ndi mulomwe. Vuto ili lilinso kulilongwe. Kulilongwe kuli mchewa, awawawa apena kuti adaladalawa. Amene wanso nawo mulamuliro wawo achewa anzawo ambiri avutika kuposa somina mitundu ina. Kuli achewa ambiri amene sanakwanise kupeza fereleza amene analonjezedwa uchipa uja, komanso achewa ambiri pano pasakukwanisa kugula sopo ochipisisa. Chifukwa ochipisisa pano ndiye kuti muzitenda za 1000. Pamene sopo yemweyo anali 50 kwacha nthawi imene amalamulira anzawo. Koma iwowa ali ndi low IQ yomaina kuti bora kulamulira ali mchewa nzathu, iwo akukhutira, zilibe kanthu kuti ali mavuto kwambiri. Ena amapezeka kuti akupusisika, kumauzidwa kuti Chakwera kumanga misewu. Pamene misewu ndi thandizo la ku China, ndiye akuti Chakwera kumanga misewu. Low IQ. Bwanji niyo osazindikira kuti izizi akupanga si boma. Boma kwawo ndikuba mboma mukumagawana nduna zija ndalama. Ndi chimene kumapanga tu mboma.
kumango gawana nduna sijendalama ma contract amapasana okhaokha basi. Anthu akumidzi nkukhala kuti akugula zinthu pa mitengo yokwera kwambiri, komanso akusowa chakudya, komanso moyo wawo kuti utukuke pa business kukanika, chifukwa choti business sizikuyenda, ulamuliro ukuwavuta. Ndi chifukwa chani mungakhutire kuti uyuyu bora ali watu. Tinendeza vice amene akufuna amene running mate amene wachulidwa apa vitumbi kumumba. Ndizodabwisa zodandaulisa zomvesa chisoni kuti munthu amene amapasidwa moralo kuti anthu akumona ngati wanzeru nkuima pa msonkhano wandale nkumauza anthu kuti muulamuliro wa Chakwera anthu opanga kabaza achuluka afika 2 million, pamene popo ndiye kuti anthu ambiri alembedwa ntchito 2 million. Like really? Mungamanyadire kuti anthu amene anakatenga ngole zawo kapanga maganyo wawo kukayesayesa kuma business kwawo kuti apeze njinga, ndiye ndikukapezeka kuti anthu aja akupita m'misewu kupakazazana mtown mucho ngomako kuchitisa ngozi zimene zikukhalira every day za anthu anjinga. Ndiye inu mukuti anthu amene wande kuti ndi ntchito olembedwa ndiye Chakwera. Zona the whole full grown up running mate ndikuima pa msonkhano nkumauza anthu kuti anthu ndiye kuti Malawi alembedwa ntchito chifukwa choti akuyendesa kabaza. What is kabaza? Kabaza ndi ntchito imene munthu angayidalire kuinyadira kuti inayo ndili pa ntchito? Kuganiza kwa mtundu wanji low IQ ya munthu wankulu amene kusukula napita koma sizi kumpindulira, chifukwa tineneza vitumbi kumumba muntchito zonse zimene wagwira mundifuna mundolozere kumene zikuyenda kobwino kapena zinaenda kobwino. Namva kuti anapasula contract yomanga njanjuku, contract yoti akanenera kumaliza mu zaka zoyikika, mufunse kuti amanga makilomita anga pa nthawi imene munthu ndalama mapasula funding ndalama ndizi mumange chokwawira ndi chanu kukanika kubali kumanga zinthu. Apasidwa unduna mosakhalisa achosedwako nkupitisidwa kwina, chifukwa choti kumene kuja anthu ena ango opsezako mawo kumaza malondaja a president ati awatisambane nawo malondawa iwe pita uko nkumutu pitisa kwinako nkumakalimbana ndi anthu oti ayamwenya kusunga sugar sakupezeka chifukwa cha inu. Pa zaka 5 za MCP bwanji simunakhazikise maziko oti sugar zilimidwa okwanira, makampani akhale ambiri, mupereke ma license kwa makampani ambiri oti azipanga sugar. Bwanji simuna bwerese ma factory oti azipanga process sugar kuti azikhala wambiri mziko. Isi matter for solution osati munthu amene wa nkumakalimbana ndi amwenye ati akusunga sugar sakupezeka pamene sugar yo akusowa komwe akupangidwa kusakupangidwa okwanira. Ndiye vuto losankha mtsogoleri chifukwa choti uyuyu wachokera kwathu ndiye ndilimeneyo. Imapezeka kuti ziko lonse likuvutika, komanso anthu onse amene ali mziko amene katinena kuti ali kudera kwawo kwapite kuna chokera munthuyo akuvutikira limodzi, koma kungokhutira kuti bora ni akulamulira chokera kwathu. Chaka chino tasinthani, mindset change, tasinthani. Musa votere munthu chifukwa choti wachokera kwanu ayi. Muvotere munthu amene ali ndi kuthekera kuti angathe kusintha dziko lanu. Ngoni pamene pete ndi upasene chisanzo. Chakwera anapanga maphunziro ali ndi bachelor of arts za philosophies, anapanga theology. Basi zokhazo nzimene iwo anaphunzira. Za agriculture sakuziwa, za economics sakuziwa, za business sakuziwa. Ndiye musambekezere zinthu kuti zizasintha muziko ngati a president ali Chakwera. Si palibe kusintha. Iwo muziauza za mavesi kapena azikuuza ni za mavesi. Tipite kwa Mutharika anaphunzira za law. Ali ndi LLB, Bachelors of Laws, LLM, Masters of Law, JCD, Doctors of Science. Zinthu izi zanaphunzirazi ndizongokhuzana ndi malamulo. Zimene anaphunzira Mutharikazi sikuti zingathandize ziko kupita pasogolo, koma mwina iwo atakhala kuti ndi advisor wa za malamulo kwa president, izozo ndi kuti ziyendapo. Koma kunena kuti dziko kayendesedwe ka dziko kuti chuma chiziyenda bwino kumbali ya business, chifukwa kuyendesa tu dziko abale anga ndikuzeni kuyendesa dziko munthu oyenera kukhala president ndi munthu amene angathe kulitenga dziko ngati business kuti tikayikapo zinthu izi tipindulapo zinthu ziti ndi ziti. Dziko lijalo nkulipanga kuti tizipanga manufacture zinthu zotani ndiye zitibweresera ndalama zochuluka bwanji ku dziko. Ndiye ngati dziko lakwanisa kugulisa miyala ya minerals mwina kuchoka ku migodi ndiye dziko lipanga profit. Ngati dziko ngati boma lingakhazikise ulimi wa foja
mokulira osangodalira kuti alimi aliko akulima, komanso ngati boma likhale ngati ndi kampani yoti minda iyi ndi ya boma, azilima ma mega farms a foja yekayekha, foja uja akagulisa izikhala phindu limene dziko lapanga. Komanso ngati angakhazikitse ma factory amene akhoza machita ma productions osiyanasiyana amene akhoza kugulisidwa kunja, ndiye kuti azipanga phindu ngati dziko. Imene ndiye kuti ndi business ya dziko. Ndiye kuti iwaja akangomaliza kugulisa zinthu nkupezeka kuti ali ndi phindu loti akhoza kumangira nsewu, ndiye kuti akhoza kukhala oyenerera kuima patulu nkumanena kuti boma la akuti tamanga misewu, boma la akuti tamanga masukulu. Chifukwa ndalama zomangira zinthu zimene zozo zachokera ku phindu limene boma lapanga, osati thandizo limene apasidwa kunja. Tili ndi Akabambe ali ndi anayambira ku University of Malawi, ali ndi degree kumene koko ya agriculture economics. Ndiye kutoka pamenepo ali ndi master's degree development economics imene anayipangira kunja ujamati Imperial College University of London. Ndiye anakapangaso inanso kumeneko PhD master's degree in development economics. Mwayiona izinthu izi nzokhuzana ndi chuma, nzokhuzana ndi chuma mene chingamathe kuyendera ngati business, kuti ungamachiyendese bwanji kuti zipanga phindu. Komanso ndizokhuzana ndi chuma kumbali ya mene ungatukulire nthaka, kuti chuma cha munthaka chingathe kukwera bwanji. Awa ndi maphunziro a Akabambe. Ndiye mukaunguza pa anthu amene wawa amene ali ndi kuthekera kuti angathe kuzindikira kuti chuma chingachilanga control bwanji, ndiye Akabambe. Chakwera anapanga za ubusa, za business sanapange, za economics ya dziko sanapange sakuziziwa. Mutharika anapanga za malamulo, kwambiri zinathera pomwepo zoti chuma ngati business kuchoka munthu angachikweze bwanji, miyoyo ya anthu angayikweze bwanji. Maphunziro amene wawo sakuonekera kwambiri pa Mutharika, koma za kuti malamulo amayenda bwanji amayiko, ndiye kuti mukhoza kuwafunsa za maiko siyana akulakatulirani bwinobwino. Ndiye tikabwera pa topic ya mindset change. Musavotere munthu chifukwa anachokera kwanu, muvutika. Ndi 5 years ina mukuzika mundende. 5 years ina mukuzika mundende yomweno muzikhala ngati inu akapolo muziko lanu lomwe, chifukwa mwasankha munthu chifukwa anachokera kwanu. Musasankhe munthu chifukwa anachokera kwanu, mukuzipweteka. Ulamuliro huu wa Chakwera utaona anthu apwetekeka ambiri, umphawi waonjezeka kwambiri, komanso anthu olemera ndi okhaokhawo amene akugwira zinthu ndi boma, komanso ena amene akuchokera mwina chigawo chawo cha pakati. Koma anthu ena onse ngakhale ochokera chigawo cha pakati ngati ali akumizi amene sangathe kugwira ntchito ndi boma, ndi anthu oti akuvutika, mitengo yakwera. Tinenepo za kukwera kwa mitengo uku ndi chani chimene tikukamba tikamati mitengo yakwera, chifukwa awawa achipani cha MCP amazibakira kuti zinthu zakwera kwina kulikonse. Ndiye ndikuwuzeni chimene chimachitika. Ndizoona kuti dziko lonse lapansi mitengo inakwera, koma izi sizikutanthauza kuti anthuwo akugula zinthu ndi mafiga akuluakulu. Kugwa kwa ndalama yakwacha ndi chifukwa choti ndalama ija amayichepesa mphamvu, devaluation, komanso pamakhala inflation imene ikukhuzana ndi mitengo kakweredwe kapansika. Control ya zinthu zimene zizi imafunika kuti ndalama imene mukugwiritsa ntchito muziko ngati pachizungu amati currency ikhale stable. Mwaona ndiye chuma kuti chizikwera, ma investors amapanga masamu awo kuti ndikakalowesa 1 million ku Malawi chaka chamawa ndizatha kugwiritsa ntchito 1 million imene yoyo. Pamene ngati investor angaone kuti dziko ilili akumapanga devalue ndama akumayichepesa mphamvu, ndiye kuti ngati munga ike ndrama yanu ku bank yokwana 1 million, ndiye boma la gwesa mphamvu ndrama inuyo ndiye simuliso ndi 1 million. Value ya chimene mukagule ndi 1 million mu chaka chatha chaka chino izakhala kuti mukugula value ya chinthu cha 700. Pamenepo mpamene pamakhala no mavuto, ma investor amathawa kuti ndrama tikalowesa 1 million chaka chamawa isikhala so 1 million ikhala 700. Ndiye nchifukwa dziko lima pitilira kusauka chifukwa anthu oti angathe kuchita invest ndrama amathawa, mashopu amatseka. Komanso chinthu china ndichoti ndrama ngati sili ndi mafiga akuluakulu,
chimachitika ndichi inu ngati mugwira ntchito mukulipidwa 100,000 ndiye boma la chita devalue ndalama koma ano malipiro ano adakali 100,000 zinthu zimene inu mumagula za 70,000 muzizazigula 100,000 chifukwa boma lapanga devalue ndalama ngati inu mmasalako ndi change mkagula zinthu zimene zijazi ulendo usimukhalaso ndi change pamavulando pamene ndiye anthu akamadandaula kuti zinthu zakwera mdziko iwo aja nkumati zinthu zakwera pena kulikonse nkhani ndi kuti maiko enawo ndalama yawo ili stable amount imene amagulira zinthu ijayo value yake ndi imodzi omweyo ngati amagula bread pa 5 rand for example 5 rand ngati ndalama ya ku South Africa kapena $1 ndalama mwina ya ku America ndiye yaonjezeka kuti zinthu za dola akugula $1.20 simawawa iyi zasiyana ndi kuti munthu umagula 5 rand ndiye kenako chifukwa chakugwa mphamvu kwa ndalama imukagula 10 rand izozo zimakhala zinthu zodani zopweteka munthu amene akulandira 20 ngati azilonda amalandira ma 30 40 50 60,000 Malawi kwacha anthu amene ajawo amati akalandira 30,000 amakhala nyumba ya 15,000 amagula thumba la chimanga 7,000 amathaso kugulapo kenaka kamwana ku skulu zimatheka pa amount ya 30,000 ndiye pamene mwapanga devalue ndalama nyumba imene akukhalaja akuchajidwa 40,000 si 15,000 yeso ndiye kuti uyuyu salary yake ngati angaonjezeredwe ingofika 40 ndiye azingolandira salary ja ndikupereka kwa landlord nangadya ja thumba la chimanga palibepo kuona kuipa kwa boma likakhalisi likuyenda bwino anthu akamati kuti zinthu zakwera imakhala chifukwa choti ndalama ayichepesa mphamvu amachepeseranji kuchepesa mphamvuko ndikusonyeza kuti inu yomwe akanika kuigwira ndalama yanuyi ndi economy yabwino kuti ikhale stable isamagwe ndiye ngati kuti ndalama yanuyi isamagwe mukupeza kuti mukuipanga value mumafunika mupange resign chifukwa mwalephera ntchito ya kukhala atsogoleri mboma ndikuonetsetsa kuti ndalama ija izikwera koma ngati ndalama ija ikugwa ndiye kuti mwalephera ntchito mukuyenera kupanga resign ndiye ngati pali anthu ena ake akupanga zoti awavotele anthu omweomwewo amene alephera ntchito ndi anthu amene ali ndi low IQ imene kaganizidwe kabwino alibe mukuonatu ndi zimene zimachitika so tatiyeni tisinthe mindset change ikufunika kuti tiyambe kupanga zinthu za dongosolo